Pulang langsung ke web song no hanya hai tini ni ani ketal video ang ke web song no nogi mangkana koroksa sini bukung zuk molika de borma bus hai no yakari kelang mani bahai ke yakari kelang kha abron no tini pulang sini pai tak jora sebai sukru bus hai kena ron web song ni aja sih nyahen chabo ya aro number kuri diba call recording khame jagarabo number to tongo tongmani number sai jama number ang mukos mayat sijar to tong kirei nung tam borok se nin borok kok samasun number samiya number to ani to tongo do tange bering ai wansan ni a kok samase recording go sabai kok sa sab kok saya nung kok bukhana kan number sinyar gidiba number ang sinyar jaya sai maya tak pho nge abon porke porke no bo nga bum call ro khai bu kok sungne ya obo sabo bum tamo aba herok no bongge group ni se ni chawano ge group ni ngai ge mo tangai neng kok sama pon pasa ni gang no ge mo bo no nung call da khane kisa number to ang to call khaliya an tangge phun se bo tangri yang ge ba ge call khasnai ge nung phun tang ri yang ka ba ka call de ko ding ka khana ka ba ang abo salsa bidu nanya nyai naka nawo nyai khana nya kya khana nya phum ge boni wan sabe kok samani tong aro re ke apur ko nana renglia ang na abon onyo ni phun an kerib langge nawni ang onja pan khlai ni jamta seipan narna rengya sinya ni pan to ya apun juti tong ka pur nais tong ka anam apun bani kol bukhanya rengya khlalia ta tangai khlali sa simon nangya ida sai ju mana nawo tange abo borok kok sarna na yang ge tang phasne na nin yawo phun na le apur do nung snai tong ma nung ke ba tong phano bo logi an gana nong ge ang bo na khan no ni yang ni phun tu gari nyai ge ta nan neng ang nai tong ni da ning ga se bo hi ang gisa kok sagana ni no sabe kok sana ninga bon keki be kok sana bu ko yang an keki be gisa kok sagana to khudi ang abo neng molo na phidi nya ning ga no botalang thake no ang na bo number nargi maliata ting tong tang ke ba chata kol de ko ding ka khana nan somoi tong number ke manan somoi kere malia abo ke nor ko angko sikla da kai jaglai bo ge to ang ge ni bihi bai nang bai ke mal lai malai man ge to ang u kasha abo andol tongmani no abo no ano thebai ribo ita ge bo ang songjar khaijak ne ang bono saimia bo tamo nung ko sikla i bong kang ke nin bihi kang ke bo sigang kajak busa khorok bu sung buma tabu ge to ang bai abo sigang ni ge to mang ni tong boni suktor ba kya sikla no kha masa ge suktor ba kya tor ba kya ngab musun ba kya ge temasa to musuk busa sikla ni khorok ni buma na dan kajak i kada kajaka han tu buton phoyo kajaka tangi nung kha se busa khorok ni buma mana ka se sikla te ang saimia bla pro bo ya dolong lano thebai ru ge thebai ri kya nu gya nang a theo puro theba pro ang thang pro to nukha nugunya ge bo saka ge sage logi ang to saranya talangya to phono thana ini nungge ba da ko nyai phakya phai buni bihi a busa ke nang ma da na busa ite tong kha puro nung tu be puro besai kari kya already kak jagda i kakjak tangi kak lai se borok ke boro nin dar te ja andar tiya boro sikang kak lai ja tambangi kak lai kya bang saimia nung ke sikla te dangi buri sikla no nali a ka je rong nu ka sa nung ba sikla sing na bla sa i gitangi sikla ka buma tong sara dunia nung sikla nu ye da nugo nukano nabo hamjak lai ke ba nyai na lai kya tong lai kya ge tong lai nyai sarai masang lai nyai betau saranyo ya kari thangi pe kya ni bo ya kari thangmani sajak le ata sabun nung bonon tu phine hete na tau sarai apulia ni bini busai sela kethang tong kho kethang tongku bo ba kak lai kha taw nung menu kum khaw ka non kak law ka han hai bon taur tuoi tu phe pine dang ka bo be kok saw ni wa se wa lai kha wala kya tai tam dar ti ma wa lai kha tai to asuk daur tinta wala le mani phun palya kya rang na lai bondon ge bondon
না লাই মানে 10,000 না লাইখা ফোন পাই না লাইখা ফোন পাই বন্ধন 10,000 লোন না ওই মোবাইল পাইও সাবনো পাইরে an logi song no an begra jek song rang roh ka ge phun nang ma ba panya সাবো নিমঙ্গই লোন না an begra jek mungoi hingga hingke khoroksa sini bukhungsung bolika de borma bwsaino tangai kagai klangkha phiaba bo already agio no bwsa khorone engja te kaijak agini chlano yakari phaika bukhuk bolika de borma tabo bo haino hai te kaisa chla katal no haino hai khibai klang ba tawaisa bwsa khorok tamkha agini khorok nei taboni khoroksa phiaba sini o tabo katal chla hingga hingke sikla bo bai kaijak mani hingga hingke kaijak paise tabo haino hai tesa yakari klang thamka tabo hingga hingke manja hingga hingke bini tabukni chla katal bo wansuka tamoni wansuka khoroksa WhatsApp o tei number tongo wansa chlabai kok sao honai bo saka direct hok bai thangbai lukurok ni buskango hingga hingke bo tabuk wansukui tongo bo a wansa baino khari thangana hinai websong hingga hingke belai khino omo hai raidarok agi ni simino obo hai raidarok no slaitung honai hinmani tabuksu joratei slainai gosokoroi phiaba tebo se o hamya raidarok no tebo srengkuk khlaioi khalayo thanglayo aba haikeno gobang ma borok no tomung hamya tongnai borok tabu bo srengoi terek tebo se kharmani beshirbag nukjago websong hingga obo hai raidarok to belai khino saya te belai khino lasima singsa tabuk romdi khoroksa chini bukhujak se rom khlaioi thangka phiaba abo nobo joto nang ang joto no saimano abo kahamda na hamya phiaba a hamya digi no besibak thanglayo tamong hingke je kaham borok phrengnai bini yango hingke je propano thangmani kom hingke bayap song khoroksa nang kaijak britete nang tamni aba haikai tabuk bwsabuti manja tei nini loan robo na harja nang batabuk bwsaino maya se khanya nangle phiaba tamong hingke abo haike loan rok na har paioi mobile rok pai se tabuk hingke kagoi khari thangka hingke obo hairok belai khino sa ba obo belai khino saya tamong hingke pura ekdom no pura batpari ma hino obo hai borok rok no khai phiaba nang romdi tabuk ni bwsai kisa misa dokok sia phanang khana kisa butuwa phanang khana haifan to nang ati khangjan kogyable tamong hingke dini je kepalo seijak nang kaijak paikha te bwsaman paikha nang tabuk hingke kaham krengka se tongnani nangmani kaham kreng khlaioi te tamo ham humya je manmani awbaise kaham khai choli tongmani websong phiaba bo hingke abo hai jaga abo hai sia eba butuai ni wansukuida abo hai ke bakai klangkha hingkai bini mote hingka abo haino je tabuk sini takuk samani kongni bisingti hingke abo haino honoi wansukui mano jeng websong hingke belai kheno obo hai bori rok belai kheno batpar tei borok ni bagui no des dunia belai kheno selengma sijango te naithokya go sungsaro borok ni tomong o sitra rok no tebo generation ni chrai rok terek srungruk kai srunggui abo hai kheno ongui tebo beshirbag lomoi thangmani websong hingke obo hai rok no hingke punishment wachin direct no phikung sukuk na nangbo abo hai ke riakha borok te upai mungni bokte akol te saria bayre bo kharo tripura hasteo bo khari tonglayo tawgo abo hai ke vibe sonoro bujimang kana khaklai tini video norok video no paithak jona tong bela kin norok tini video hambai